Hola, ¿cómo están? Hoy les vamos a enseñar cómo se hace slime. Pero mucho antes les quiero presentar a una amiga que también tiene un canal de YouTube. Y aquí les dejo el nombre, exactamente aquí, no por allá. Bueno, ahorita vamos a empezar, ¿ok? Lo primero que vamos a necesitar Es y lo principal es pegamento líquido de la marca que ustedes tengan o quieran. Vean, acá tenemos otro, que es marca de que ustedes quieran. Y lo próximo que vamos a necesitar es... se cayó. Lo siento. Lo próximo que vamos a necesitar es colorantes alimenticios, o como les digan. Activador, que en este caso nosotros vamos a utilizar bórax, que muchas personas es muy difícil que lo consigan, pero nosotros tenemos. Y ahorita les vamos a enseñar, les vamos a enseñar para que su slime esté más fluffy sin utilizar crema de afeitar. Vamos a comenzar, que vamos a echar en el bowl un poco de pegamento líquido. Nosotros estamos ocupando esta marca. Ahí está. Y le voy a echar otro poquito de este. No sale. Vamos a abrirle de por acá. ¿Está? Y después le vamos a echar colorantes. O le pueden echar pintura acrílica. Y vamos a utilizar verde, ¿no? Echarle una gotita. Vamos a utilizar verde y le vamos a echar una gotita o las gotitas que quieran. Y vamos a revolverlo. Y les vamos a enseñar cómo va quedando el color del slime. Perdón por eso. Ahí está. Vamos a revolver el color para que tenga un color muy bonito. Nos está quedando un color como mentita. Así ven, qué color tan bonito. Y después le vamos a estar echando el activador, que en este caso es el bórax. Vamos a echarle de poquito a poquito. Y así le vamos a estar echando, poquito en poquito. Y ya que lo tengamos listo, les enseñamos. Después de que se despegue de su bowl, significa que ya está para que ustedes lo agarren y lo empiecen a amasar. Lo van a amasar con las manos, así hasta que ya no se les pegue. Y si se les sigue pegando y está muy líquido, lo que tienen que hacer es echarle más activador, más activador. En vez de bórax, ustedes de activador pueden usar almidón líquido, detergente y líquido de lentillas. Aquí está el slime, ya quedó. Está súper bonito. Ustedes le pueden echar bolitas de unicel, cuentitas, lo que quieran. Y bueno, ahora para hacerlo fluffy, lo que vamos a necesitar es foamy moldeable de la marca que ustedes tengan, del color que sea. Nosotros vamos a utilizar este. Vamos a agarrar un cachito. Ahí está, vean. Este cachito, este es foamy moldeable. No está muy económico, pero los venden en frasquitos. A veces afuera de una de las primarias los venden en frasquitos. Y lo que vamos a hacer es echárselo a el slime, así lo vamos a ir mezclando. Puede que se les quite el color que ustedes desean, ¿no? Pero va a tener la consistencia más bonita. Vean. Lo vamos a ir mezclando. Y así hasta que quede del color. Y si quieren, ustedes le pueden, para que quede del color que quieren, le echan más colorante para que se dé el color. Mucho color. Ahí está, ya está quedando, que está quedando como un azul clarito. Vean, ya quedó este slime. Y así es como se hace el slime fluffy sin espuma de afeitar.
Y listo. Así es como queda muy estirable y todo eso. Acá Bueno. nosotros ya hicimos más. Ups. La siento. Acá nosotros ya hicimos más. Tenemos otros, vean. Aquí hay uno. Y ese es el que acabamos de hacer y está súper estirable. Está súper bonito. Y así es como se hace el slime. Bueno, hasta aquí llegó el video. Bye. Espero que les haya gustado, denle like y suscríbanse a su canal. Y también suscríbanse al mío, que se los dejamos acá abajito en la descripción del video y al principio de este video. ¡Adiós!